මෙත්තානිසංස සූත්‍රය. අසුරු සැණක් වුවද මෙත් වඩන්නා මහත්ඵල මහානිසංස ලබයි. මෙත් වඩන්නෙකු සුවසේ නිදයි. සුවසේ පිබිදෙයි. නපුරු සිහින නොදකියි. මිනිසුන්ට මෙන්ම අමනුෂ්‍යයින්ටද ප්‍රිය වෙයි. දෙවියෝ ආරක්ෂා කරයි. ගින්නෙන් වසවිසෙන් සිදුවන හානි කිසිවක් සිදු නොවෙයි. මනා සිහියෙන් සිත සංසුන් වෙයි. මුහුණ පැහැපත් වෙයි. මරණින් පසු බඹලොව උපදී. ඔබත් මෙම මහානුභාව සම්පන්න මෙත්තානිසංස සූත්‍රය ශ්‍රවණය කිරීමෙන් ආරක්ෂාව, අභිවෘද්ධිය, දියුණුව ලබා ගන්න. සියලු දෙනාටම යහපතක්ම උදා වේවා. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānikatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ekā dasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Katame ekādasa? Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ piyo hoti, devatā rakkhanti, nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānikatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ime ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu.